Gbuna sege mege lihima tooni sege mege lihima gbuna sege mege lihima tooni sege mege. Excuse me. La yo. ba bɛ o. Eh? A bi dirila saɣa tiligu bee? A bi dirila saɣa tiligu bee? To a ku je yɛn ka ti ba. A je bɔɣili n-saɣim ŋɔ bɛ o. A je bɔɣili n-saɣim ŋɔ ka lahi nyini n-simdi n-sa koro bɛ o. A jɛma m-bala. A jɛma m-bala. Vegetable n bala maa malt mini sakoro vegetable n bala. Ka n tɛsi ka bi baŋ di soli ka a nyɛ ni yɛn tum a yɛtɔɣ shɛli. Nyini a mi wum ni so bɛ mɔti mi karakara. A ni nyuri maa maa di nyuri a di dirimi ka voora bee ka lahi mali. Ka a mixi ma mɔti mi mini karakara n-gabi taba ni di. Wow! Tuwon zafi. Yeah, dribbling, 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 dribbling. Yeah, man. Oh, chele. Saɣ tiligi mila dibu. Yow! N shiari o zaŋ fiɛbi dikpuni. Yow! O zaŋ fiɛbi dikpuni, o zaŋ fiɛbi dikpuni, o zaŋ fiɛbi dikpuni. O zaŋ fiɛbi dikpuni, o zaŋ fiɛbi dikpuni, o zaŋ fiɛbi dikpuni. Shashi nana. Shashi nana. O zaŋ fiɛbi dikpuni. Dan duwa mini a lee gindi m-bɔri liɣiri ka a ti kana n-tuui ma. M beri tiri dan dɔŋ ni ni tiri dari. N yɛla n daandaan bu shɛm n daa lahi yɛli li tuuli maa, amaa pumpɔŋɔ ka yɛtɔɣa maa pa karigiri na. Fakari mi n-daa chani ka ʒiri yɛla ŋɔ zaa. Labizɔrɔ fakari la yɛtɔɣa la ka n yɛri a maa. Di zaa daa nyɛ fara ni niŋ shɛli labizɔrɔ biɛhigu ni. O mini bipuɣimbil la yɛla ni daa ti kpe tab ni la, ka liɣiri daa tumdi nam tuma n-fa bipuɣimbil ŋɔ ka chɛ o. To zuŋɔ yɛla kanna, ashee pa din nyaɣisiri n-wuhiri gama. Liɣirilana ŋɔ daa ti zaŋla bia ŋɔ dɔɣi jɛhi, ka bɛ gbaagi o bibiɛlim puuni, ka bipuɣimbil ŋɔ malila bihi ŋɔ maani bara. Mandi ka sinii maa daa zani. Amaa labizɔrɔ ŋɔ arizichi daa pun puhigi du gaa gba fakari zuɣu. Nyamfa, o ni daa zali a zaɣ zaani shɛli maa ni ku niŋ o. O daa yɛli ni goli kam ni a kamina ti deei ma, ka o bi lan tir a, ka a pa bɔɣi bɔŋɔ shee ni a kana ti deeg o. Yi nyɛ takahi yeriba, yi chami nti boi ba shee. Shee ŋɔ yi mi ba ni nyɛ so. Ka yi na mi nya ka bɛ dɔɣi bia ka o ka baa. Yi di ka ba, ya polo ka yinim bɛn yina hal ti beni. Zuŋɔ wahala n-ku bipuɣimbila ŋɔ, ti labimina ti nya o kalinsi nyaaŋa. A farasta maa, a daa ti ya puuni ti ka tini n-daa ti ni puuni ti beni ka zuŋɔ ka ti ŋɔ be ashibiti ŋɔ ni. Yɛmma kanli kpɛla din niŋ ŋɔ maa na ʒini diriginim. Yi ŋɔ zaa a ni kuli yuli a mi a ni bɔri so bambɔŋɔnim ka a chani dola. Sinii la tuɣili m-bala fakari zuɣu 3 and 4. Zuŋɔ m-ba Naa Sam zaŋla jabili yino maa dɔni ka o kpuɣi puli n-kɔŋ o nyɛvili pahi puli ŋɔ yihibu ni. Bɛ tim jabili ʒim ni chɛ ka ti nya din yɛn bahindi shɛm. Ninvuɣ yoli n-nyɛ a. Di chɛ wula ka a mini a yaaŋa ka yi ti miri taba? O yuya, di di nyɛ m ma m-bala ni o ni ti ʒiya chaŋ. Wai! A kuma bɛ? Ayi, kom m-bala, lɔɣu ni ka n tooi li taai. Kam ni yɛn niŋ ka n gbum bi vi ni niŋ. Fakari zuɣu 3 and 4 Bɔhindi yɛla a mi bi kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bi ya dahidali. Amaa kpɛritɔtiba kaman Labzoro, Abɔrimahim, M ba Naa Sam, M ba Adam Salinsi Abil Kɔbiga, Yaa Naara, Obasanjo ni ban pahi. Bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Fakari zuɣu. Fakari zuɣu 3 and 4. Sinii maa ka ti boli Fakari zuɣu 3 and 4 yulimili. Bɛ jɛŋgbara ti man pun dami zali man kaman ni ti niŋ a saawara ye zuŋɔ ni niŋ ba o di o kpi. Kumba, ni o dii varisi ma la ka n yɛn ni bi labi mi na, man mi ni a varisi ma m-ma. Tuun din ka yi nya hal ka di saɣi ni tahim ma hal. Ti yɛn surila kpiimba kom. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kpiimba kom subu kaman how? 1 and 2. Tin galima maa ŋuna safiɛla bi yɛla n-leei din mali ti tiɛha hali di chɛ doo n-yaba ti ni shɛba ti ka so taali zuŋɔ kpiimba ŋɔ mi bɛ ni tooi ku di so samli ka o kpi ka samli ŋɔ be o suhu ni ti yi ti suuri o kom ka o zaŋ o nyinyaɣu mali nyiri yi ban suuri o kom ŋɔ maa. Kaman how? 1 and 2. A ku chaŋ ti di o nyɛvili? Ayi. A ku chaŋ. Oi, a soro n ku tooi, man ku tooi ku bu. N deei nyama, a nya laɣiri ŋɔ. N di tala n yɛn kamina nti yɛl a, ka a saɣi ka n zaŋ laɣiri ŋɔ n-ti a, ka a mi ti zaɣisi ni a ku di o nyɛvili ti ŋun ŋuna a nini ni nya, a noli ku tooi. Kaman how? 1 and 2. Zola! Zola, wula ka a ŋmɛri ma? Zola, n lan ŋmɛri ma. Zola, wula ka ti yɛn suui kpibu kom ka a ŋmɛri ma? Kaman how? 1 and 2. Zuɣu ti tuma maa ni nyɛ shɛm Old Man, ti mi bi bɔri ni ti yɛli li ka di naŋgban nuribo ti biɛri puuni. Dom nyini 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 n-dihiri ti ni ti yɛli. Ti mi tooi yɛli li ka di bi lu n-taai. Wumma, n ŋɔya tuma ka pa tayiɣisigu ŋɔ nyaaŋa. Tuma kam nyɛla tuma. Ya di ŋuna. To ti surila kpiimba kom. Kaman how? 1 and 2. A bi bɔŋɔ. N na bi bɔŋɔ. Ma mi Firawuna zuliya ba. Yɛlimaŋli, a bi nya o yili bihi. Firawuna zuliya zaa zaa ti be kpe alizanda. Amaa ŋɔ yaa ba, maa gba di wum o nyɔ maa. O ni nyɔ nyɔri shɛli ŋɔ maa, di pa di yɛn mi. Ti yɛn zaŋ Dagbaŋ chi o ŋun suug o kom, nyɔ maa ku yi. Shee ti nyɛla di guardian n suug o. Kaman how? Geesa ka n sura. Kaman how? 1 and 2. Suhuyɛla Naawuni ka niriba maa ka bɛ kpira pam pam. Nyamiya, motokiinima hal tiŋkpannim maa bɛ kpɛri ba pam. Di suhi Naawuni yaa bɛ yi lan kpe ka nyaŋ yɔrigu maa ka di yo ba bahina. Kaman how? 1 and 2. Tipa nim ŋɔ zaa eh chɔɣirana about ŋɔ maa tipa shɛba ban ka bireechi nim maa ki chɛ ka bi dolli n ŋmaligi round about maa yi nya ka bi no shɛba n kuba ka bi zaŋ ba na muchiri ŋɔ ni ki ti su ba kom ka ti nya laɣiri ɛhɛn. Tɔ! Naawuni chɛ ka o yɛn no gba, ka no ba ka a yiŋnim be bɛ puuni. Kaman how? 1 and 2. Kaman how? He was local champion, now nation champion. Man, ruler bazaar area, area. Amaa di yɛn lala ka n gba suhu ku yuwa. Ni ŋuni? Nyini, n saha ka alaafee bo? A mi ni n ti zo bee kpe nya? Nyini, man yiŋa, a tab kaman tim. Kaman how? 1 and 2. Yaa baabu niŋmi ka n gba yɛn niŋ. O kirisimi pahiri chima wula ka a di yɛl o ka niŋ ka o bi garim kaman ti yɛn niŋ ka o shɛba gba n-gbubi doya. A ni yɛn niŋ maa, a di bi karim Fatiha ti Naawuni. A lan na shɛra kaman man man dee man kpuɣi n-nyibu tooi naali. Kaya! Soobili di be yoma. Di kani. Cham lim bo soobili na ka di ku sɔŋ maa wa nuchee maa ka di gbubi ma nuchee maa ka ti zaŋ li yiŋ ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm n-yihili ka chɛ di ŋɔ di yi niriba bɛ niriba ŋɔ ma ma bin gali Din nyɛ shɛm yaa. Yɛtɔɣa kara m-bala. Shee m-bɔla toro kuna ka di lee zaŋ amuro paai zuɣu daai. Kaman how? 1 and 2. Aje gwali, foni nira. Aje gwali, umo foni nira. Aje gwali. Eh, Jackson. Ye te te di bindirigu. Ti mi ni di bindirigu maa. Ti liɣiri maa puuni ka ti pii di bindirigu maa. A gbaaya bee? Di zuɣu din guui m-bɔŋɔ. Ka n yɛli ti ni di naai ka yi o maa na, ti ʒini n-kpe m-pirigi liɣiri maa ka sokam deegi o dini m-baŋ o baŋbu bee pala. N ŋɔya, man ni mali shɛli, a ŋub a dila sakoro ka ŋubi nimdi ka nyu molika eh? N bi di sakoro m mi bi ŋubi nimdi m bi ŋubi molika n yɛn yihila di liɣiri. To ŋub naa bela ŋubi ni ma ti yɛn piri bee ka la ma mi yɛn piri ti nya ma bee ka la o ku ʒiya o dini Kpɛŋ ka la liɣiri maa jaajaa n daan yi n ta ah ka ŋɔya din lee niŋ ka a ti n piribi ŋɔ maa laɣ shɛli ŋɔ maa o gba bela ti waa maa ni ah Man paɣa m bala. Ka di nyɛ a paɣa ka man mi paɣa n nyɛ o. A yola kom zuɣu bɛ ka lahi bala watabili ka a yo maa man mi a yi m bi nyuri kom o sani. Nyini nyuri a kom ka yɔri a watabili di bi tu ni a zaŋ liɣiri. Ka ŋun di gahindi liɣiri maa? Ka o gahindi liɣiri o warila wa? Ka o gahindi no ŋɔ maa ŋuna n ku tooi. Bɔ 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 n-nyɛ noo? Bɔ n-nyɛ noo? Noo ka di lee nyɛ a ni niŋ shɛm maa di bi niŋla dɛdɛ bee? Ka dɛdɛ ka a niŋ li maa. Ka a dalichi ka n niŋ maa. Ka a dalichi ka a niŋ li maa. A nya kaman a ni niŋ li shɛm ŋɔ maa, ŋɔ n-wuhi ni kaman hali goli yoli la nya zuali n-diri nya a ku tooi chani Makka. Hali a yi chani Makka a ku nya shɛtɔɣu ni n-lab o kuɣili. Ɛhɛn, di di bi tu ni a niŋ la, a ni niŋ shɛm maa bɛ bi niŋdi la. Eeh, a nyɛla yaa Michael Jackson. Di pala n kala yɛltɔɣa ni n yɛla ka a ku yɛri ka n shina ŋɔ maa. To a nya a ku pini yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, dini n-wuhi ni a ku tooi bo arizichi nya. A ti ku nya ka daadam be biɛhigu puuni ka mi bɛ ŋati ma mi, naɣ zuɣu to a bee m-bo n-gba. Shee bɛ ŋati a mi ka a niŋ suhupiɛlli n-fo ka sa diri n-nyɔri. Naawuni gba ni sabi a zuɣu, amaa a ku pili shɛm ŋɔ maa, naɣ zuɣu a bee n-nya arizichi. Man mi daliri shɛli din chɛ ka a niŋdi lala maa. Din niŋ ka n gbɛri a duu zuɣu ka a niŋdi shɛm maa. N bo a ni baŋ shɛm maa viɛla, ka a ni paana yiŋɔ a haayila duu bɛni. Ban duu ka a be, ka goli mini kpi ka m bɔhi a duu maa yɛla, ka a yɔri a yɛn niŋ a shɛm m-bala. N nya a ti kuna, a ni ʒi binshɛɣu kuli a yɛmi, ka saha ka a ma yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa. Chɛma, laɣ bihi ŋɔ gba ka bɛ daa niŋ ka di zuŋɔ ala ka ti nya, ala ka ti nya. Di pa shɛli biɛɣu ka ti sa nya n-gari la ka a gba dini birisa bee zuŋɔ ka ti yɛn n wa n-zani taba. There are more dances we have Kala ni gbɛri a duu zuɣu ka a niŋ shɛm maa. Kala ni gbɛri a duu zuɣu ka a niŋ shɛm maa. Kala di zuɣu ka n gbɛri a duu a yi ʒi a gɛli na ka yi niŋ ni yi dɛdɛdɛ bahiri n zuɣu bɛ o. Ka a a daa mi a daa kana yiŋa ka ʒe ka ʒe duu na. N shi alaafuu ka naɣila ʒiri. A chama yiɣisim ka ti chaŋ. A ni niŋ dɛdɛdɛ shɛŋa bahi n zuɣu ni ka n doya ka ku mi ni a niŋdi li. Ka di mali neeri m biliɛɣu ŋɔ, dindama m mi ku doya ka a niŋdi lala bini ka di zaŋ neegi n gba biliɛɣu ka n ŋmamsi biliɛɣu ŋɔ o ti kuhi. Man na zuɣu laa suhu maa gba bala bala ka man na na yuŋ biba wai ka man laɣindi ka gbihira. Chama yɛjɔŋɔ to a yi niŋda naan zuɣu a a daa duuri a daa kulila yiŋɔ ka nyaɣi duuna ka a daa pahi tila bihigu tiripu ka ti ŋma buloku mɛ ti yiŋɔ. Chama to a ni kana maa a di yɛn boli a zuɣu duu ha yi bɛni suchi yinsi ka ti ka ti chaŋ a O nyɛ suiti bɛ o. A daa bi su teeku maa ka chani maa daɣindi ka a sa yɛn zaŋ wa Jawa cham ka ti N pon na tɔ man bɔrimi ni n baŋ zaa ka baŋ ni a nyɛ ya ŋɔ a nyɛ ya ŋɔ chaamani chaamani n nyɛ Naawuni zɔri ŋɔ maa chaamani n yi ku chani ti yɛli chaamani chaamani yɛn ti ma la duu ka m beni. Oo ka daa m bo a biɛhigu shee bee? Ai! Man ko yɛn chaŋmi ti yɛli chairman ka o bo biɛhigu to ti shee ti ma ka n yi. Chairman ŋun baɣa kani ba chairman yi kana a ku niŋ a miliya. Jackson. Ay, o kani o. Michael Jackson. Ay, a na na ga shi ma. Man bora mi ya a na ka yina ka ti chaŋ daa. Eh. Wula bi ma shi. N ku tooi mali shili maa. Wula a biɛri mi. Eh, Jackson. O kooli ma la yiŋa. N koola. Ni wula. Ni m ba kpɛm n-kani. A ba kpɛm a? Ni m ba kpɛm kani hali bɛ na bi sɔɣi gba. Ka n kuli ka a ni? N she n ku kulimi. N kuli? N ku tooi lan gbe ya ŋɔ. Jackson, yaa chɛ a yɛltɔɣa. Nimmoo zuɣu ka n yɛl a maa, n ku lan tooi gbe ya ŋɔ. Lala m ba kpɛm maa, ŋuni n-ku nyɛ ti ba, ti dibu, ti nyubu, ti solibu, di bela m ba kpɛm maa nuu ni. Ai, n ŋɔ yaa Jackson, ma a ba kpɛm, a ba kpɛm m-bala ka o kpi, a bienim kani. Bɛ ban suhi zala, baarisi di nyaŋ nyɛma n-yɛn gbi kabiri maa. N zuɣu ku yim di yaani ka di. Mani yɛn gbi maa, bɔzuɣu ka n kana ya ŋɔ? N kum na ka bɛ ti ya bɛ bi yɛn ni gomnanti gbirila gbala anu a yi gbi gbala ayɔbu ka bɛ ti a gbali yiŋga. Ka n ti kana ka a yɛli ma ni ka la m-bala ka zaŋ ma gili ka ti diɛm diɛma ka a yɛli ma ni a yɛn laɣisirila liɣiri maa n-sɔŋdi ma. N yi ti yɛn kuli din saha n yanim ku nya m paabu ni a ni zaŋ n liɣiri ti ma. Di mi biɛɣu n-neei maa. Di zuɣu ti ni ku yɛn niŋ shɛm nyamiya, ɛɛ alikauli din nyɛla alikauli. Zuŋɔ dali zuɣu ka nir di pun bɔri buni. Din paai ma shɛm ŋɔ maa, ŋɔ ŋuna ka yɛli pabigi yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ɛɛ nyin maŋmaŋ mi din nyɛ shɛm, hal di yi di nyɛla nyin maŋmaŋ gba, ɛɛ ka di paag a, doole n-nyɛ li, talahi n-gbaag a maa, shee a bahi paai yiŋa. M ba kpɛm malila o nini tu shɛli, o daa pun yɛn yɛli ma ni di yi ti niŋ ka o kani, man daŋ na nti yihi lala nintua maa pɔi ka bɛ naan suɣi o. Ka aliheri shɛli din be nintua maa ni mi. Kpɛm ti yuli n ninni ka yina ka n chaŋ. Naawuni zuɣu jaɣishin kul la nyɛ yɛn dɔni deei kuŋgban duu ka bɛ mali kuli maa. Ka amaa di pa taali. Ka amaa din kana shɛm maa, maa maŋmaŋ mi liɣiri maa n yi sɔŋ li la deei banki ni. Di zuɣu din ni paai ti shɛm ŋɔ maa, shee n-chaŋ banki ni nti ofuloodi deei liɣiri maa bee ka lahi. Ka saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, din ka bɔri yom shɛm ŋɔ, ti ni tooi lahi chaŋ banki ŋɔ ni nti yihi liɣiri ŋɔ nti ti a ka a kuli. A je gɔɣili? Je gɔɣili? Je gɔɣili? A nya zuŋɔ eh? Man kpiimba pun yɛlila ma ni ni a malila ti liɣiri maa m-pɔbigiri laptop nima. N kanna n ŋɔya a ni kpɛri shɛli ŋɔ maa n fabila di yɛn niŋ ka a nyɛ liɣiri ŋɔ maa. Man lee wuhiri a maa mali liɣiri maa diri bindiri shɛŋa ka n wahi ma a yɛn ni you touch. N kanna n Ni di niŋbu. Ye ya chaaji yaa. Ti ya chaaji. Ti ya chaaji. Kpalan tuhili. Maa ŋɔ laɣ shɛli din ku kpalim sani m-bɔŋɔ maa, di zuɣu deema di bi paai ŋuna chaaji maa amaa a ku chaŋ nti zaŋ n-fabili tiba ni a ba kpɛm n-kani ka bɛ boli a zuɣusaa zuɣusaa di zuɣu a chaaji maa bi paai a bɔri ni dee bɛ zaŋ a dee n-dusi zuɣusaa ka a ti ʒini zuɣusaa maa ka bɛ zaŋ a paai deema. O yɛn ba. Deema. Ŋɔ. Ɛɛ. Ŋɔ. Ɛɛ a yi chaŋ ka labina maa yɛn naan labina. Ŋɔ. A yi chaŋ ka labina ka n naan. Ni chani ŋɔ maa yɛn chaŋmi ti ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Ni ku chani ŋɔ maa yɛn chaŋmi ti ʒini gbaŋ n kpalim nam ni. Ka n niŋ a mobile money. Ma mobile money beni. Ni yihi liɣiri maa ni niŋ a mobile money. Ŋɔ yaa chaɣ n bɔhi liɣiri maa bia. Liɣiri maa bɛ ba n bɛ pa liɣiri maa bɛ ŋɔ maa ku saɣima chaali kpalan tuhili ala ka a tima ŋɔ bom din bom din Jackson ka n gbɛri duu ŋɔ maa n deeri a duu ka a yɔri la a ti bia ihi to mali laasabu di zuɣu ku pahi suɣulo ka zaŋ n deei. M paai labina ni bo laɣim maŋa ta. Jɛ suɣulo. Eh, n suhiri a mi. Hali din tooi niŋ ka n gba zooi kuli maa ni gba. Inshallah fun chɛ a ti Boko Haram ka chɛ a ti ya ŋɔ shia nima. Naawuni ti shee, eh, Naawuni ti saha. Oi. Ma a chaŋ a kuli a labira bee o jaande nyin labina ka ti pa wo wo maŋa. Eh. Oi. Asa. Wa alaikum salam. Bismillah. Bishata. Bishata. Yemna Marhabi. Bishata. To n kom ti saamba ŋɔ ni. Dina mahi ba. Dina mahi. To. To, bismillah. Na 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 na. Gafara. Ka tan kan. O kula yɔŋɔ. O yɔŋɔ. Eh, hali fɔŋ ŋɔ ni gba. O lala. Eh, ma ba ba bi baŋ ma. Ma miya gba. Eh, n ba de n ba n nyɛ de a bi la bi nyɛ gɔrim. Eh. Kula bi nyɛ gɔrim. Eh. Dafali. Ah. O bi dɔɣiri n ku nyɛ ba. Bayim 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 bayim. To. To ma alaafee ŋɔ. Eh, alaafee. Alaafee. Eh, baba eh kan ni ku yɛla ŋɔ maa ni nyɛ o bia ŋɔ maa ka n lan nyɛ yiŋ o niri ŋɔ maa n ba nim nyɛ ya ka Naawuni daa yu ka n nyɛ tuma tuma maa mi di nyɛla banki tuma to yɛlimaŋli ka banki maa nim chɛn yi eh, binshɛɣu na dom laa bini maa bi yoli yihilimi na ka di nyɛ susu to bi bolli susu maa di nyɛla liɣiri yɛltɔɣa ka bi chɛn yihili na ka di chaŋ ti dalim yi ban bi tooi laɣindi liɣiri sɔŋda yi zuɣu ka di yina ka di mi nyɛla yi yɛn sɔŋla liɣiri ŋɔ maa n-tiriti saha shɛli kam a yi ti bɔri liɣiri maa laɣ jilli ka ti kpuɣi a bini na ti zaŋ ti a. Di mi nyɛla buku ka ti mali lala buku maa din ni ka a yɛn deei di nyɛla dahin yini kam a yɛn sɔŋla pihinu ka a bo n-ti ti di mini a daalikauli m-bala biɛɣu kam ka ti kpɛrina ti deeri pihinu maa ka sabira ka di lan nyɛla kpalimbili kɔbiga laa ka a lahi yɛn niŋda n-sabiri sɔŋda. Buku maa di malila palibu di yi ti pali ti ko n-vaai la alaɣijili na ti ti a, a yi bɔri a bini lala. Laa ka ti tumdi tuma maa ka n yɛli din niŋ ti yi dɔɣi ma ka Naawuni yu ka n lan tumdi di puuni ŋɔ maa di tu ni n zaŋ li na ti wuhi ya n kpe di puuni dama di mali anfaani pam baaba di zuɣu n ni kuli kpɛna ni yɛltɔɣa shɛli ŋunbɔŋɔ mi nyɛla dee ti tuma maa ni ka o be n gba dee n tumda ka bɛ yihi m mini o nti dee ti kpe fɔŋ ŋɔ ni na. Di malila yaɣa yaɣa ti mali branches pam di zuɣu ti taba gba be yaɣa shɛŋa n tumdi ka ti ni tumdi ŋɔ maa di zuɣu ka ti kpe ŋɔ maa na. Kandina maa di mi viɛla. Naawuni maa barika niŋ ni. Baba ka o ni yɛli maa, o yɛlimi ka pooi yɛtɔɣa yiŋga. A mi Dagbamb mi yɛn yi sara yi taɣila dundɔŋ ni ka naan yi sambani ni. Anfaani bini ŋɔ di ku tooi niŋ ka a nyɛli ka di bi kuni a yiŋa. To o yɛlimi ka pooi yɛtɔɣa yiŋga. Kaman a di niŋ ka a sabiri lala susu ŋɔ maa, a ni ti sabi m-paai chira ata, ti ni tooi ti a loon. Loon maa, a yi deei li, a laɣijilli n-yɛn nyɛ di gba ka a ni tooi zaŋ li niŋ anfaani tuma ka boori biɛlabiɛla hal di ti yoli. Di zuɣu di viɛli pam zaŋ ti. Wato nir yi sɔŋdi liɣiri ŋɔ nti paai chira ata ka bɔri liɣ shɛli yi sani, laɣim ma. Laɣim ma. Ti ku yɛn zaŋ niŋ taali. Ka di ka yɛtɔɣ shɛli. Ka taali. Di tuma maa viɛli pam ka biɛla. A nya gomnanti ŋun yɛtɔɣa a man jɛri yɛtɔɣa. To a mi yi yɛli ka di ŋmanila a yɛn sɔŋdimi a yi ti bɔri a liɣiri ka di vaai ti a, hali gba ka. Chira ata ŋɔ n-di kpɛma nyaɣisim pam. Di kpɛma nyaɣisim pam. To di zuɣu yaa, man nyɛla di shɛhira. Laɣim liɣiri suŋ duu di mali fitiina pam. Nyama, a kɔŋ laɣim la liɣiri ŋɔ yaa, nti yɛn zaŋ ku bukaata biɛɣu maa bɛ n-neei ka a piiri li. Di saha a jɛhili m ma, a kuli m ma. To m bɛ n-chaŋ katiŋa kurila ti yili baɣili ŋɔ, yili shɛli din kuli pa yili ŋɔ zuɣu, Afa Sarifu yiŋa. Ah, to man nyin bela ti pɔŋ ŋɔ, o daa kuli laɣim la liɣiri ŋɔ sɔŋ ni o yɛn dala taraata. Bɛ yindi ti bi mi binshɛɣu din taai yi maa. Ka liɣiri maa di wuliwuliwuliwuliwuliwuli. Zuŋzuŋɔ ni ʒe ŋɔ nyɛla pukpara ni na laɣindi laɣim shɛli n na bi mi ni niŋdi shɛm. To di saha saa mi ni na bi luna tiŋ ŋɔ maa, a yi zaŋ sɔŋda, saa ti yɛn lu tiŋ. Ni sabi hali gba m paɣa gba ni boli m paɣa yino o gba ni sabi ka hali a la laasabu ka n kuli bi sabi. Paɣaba ayi m paɣaba m paɣaba gba ni boli ba yina ka bi ti sabi. To di ŋuni yaa ti ni ku yɛn niŋ shɛm buku maa ŋuna di nyɛla di ti ni rijista di bela di ko ka chɛ a yi rijista na a ni yɛn yɔri shɛm biɛɣu kam buku maa ŋuna di nyɛla tuui shiiri ka ti yɛn pii ta a mi ni yɛn sɔŋ shɛli di kpalila a sani biɛɣu kam ti ni kpɛrina ti deera nyin ko yɛn ʒila dundɔŋ ŋɔ ka ti paara na n yuli m-booni di Ajagɔɣili ŋun bela ti tuma maa ni ka n yɛli o yɛn shee ti kpɛna n fɔŋ ŋɔ ni Dɔwɔri vari maa o kuri o gba fɔŋ ni. N ŋɔya n yɛli ka di wum alibarika yɛtɔɣa ka chɛ ka m boli ba yaa ka ti yina ti zaa ni sabi. Kushata! Kushata! Yimna ka gba yimna. Ka mali dɔbuga. N fɔŋ maa ka kom bɛ. To, Kushata, saamba maa ni kpe ti maa, aliheri yɛtɔɣa ka bɛ zaŋ ni banki tuma yili nim nyɛ ba. Ban din ŋɔ bela di ko ka chɛ banki ni ha. Di nyɛla susu ka a yɛn laɣindi liɣiri sɔŋ n-sɔŋdi bɛ sani. A yi ti mali ka a sabi a gba a yuli. A yi ti bɔri li di yi paai chira ata ka a bɔri laɣim ma din tooi taai. A mi yi sabiri ka buku maa ti pali, yin vaai la a liɣiri labisi taai. Di saha a ni yi sɔŋdi liɣiri duu biɛla di bi tooi bɛ a ka a yihi di puuni n-yi di puuni bahi jɛhima pumpɔŋɔ di yɛn naɣindimi sɔŋ. Ka n yɛli ba gba ye yɛlibaɣili ŋ-ŋɔ di daa bi dila buɣim ka bɔ niŋ? Ihi! To di zuɣu man ni yɛri ŋɔ maa, man yɛn pilila sabbu zuɣu. O tuzo gba beni, o tuzo ŋun chaŋla daa ni booya ni o chaŋ daa. Di zuɣu ti zaa yɛn sabimi, o tuzo maa gba yi kuna gba ni yino di yɛtɔɣa yi ti lan labina, o gba ni sabi. Di zuɣu ti ku zaŋ ʒiri liɣiri maa sabi ti so bia Naawuni ni yihina. Zaŋmili yaa zaŋ yina zaŋmili buku maa ni shira ayi buku maa nyɛla shira ayi ka a naan sɔŋda a yaa ka a yɛn sɔŋ shɛm o yuli bɛ o di yuli n nabiya zibilim kukuuna baʒini A yuli maa waɣa nyaŋ ti buku. Mirisi ya ka di kpe dama di zaa m ba yuli mi yɛm. Ka a yɛn sɔŋda Yɛn sɔŋla shira anu ŋɔ ka yɛn sɔŋda. Biɛɣu kulo kam. Kam shira anu. Ai niŋ anzalisi. Na buchi yɛtɔɣa. Zaŋ sab ai ka chɛli ma gbalim fishata A yɛn ma fishata ŋɔ ni yɛri shɛm maa. Ti tuma ŋɔ maa di ka fɔ waɣali o. Di niŋ fɔ waɣali ka pala bin ti diri di daanfaani ka a lan yoli tɛm. Ʒiri ŋmariba daa nyɛ bana ŋɔ ŋuna ti yi ŋɔ niriba la. Diɛn liɣiri ŋɔ ka sabi. Buku maa sabi maa sabi o gba yuli. Loori maa ti din bi niŋdi go kam go kam a ku bɔrili nandan niŋ ka ti yɛn taali. Niriba zo n-doli ti gba ni bi niŋli ka ti ni na ka saha chani ti O deei. yɛn sɔŋdila shira ayi bee o a ka waan shiri ka a zaŋ pa Bɛ saɣiri n-gbaai bimbila n-naya. Ni shira ayi biɛɣu kam shira ayi. Biɛɣu kam shira ayi ka. O kpee maa gba yi kuna ni yoli o gba o gba yi sɔŋ shira ayi Tɔri pa taali. O yi ti Tinsi pali ka pam ka di gɔŋ gili m-ba. Naya ni deei binshɛɣu din gbaai bimbila polo zaa, di pun beni ka bɛ niŋdi li. Ban ni pun zaŋ li di anfaani shɛli di ka tɔɣisibu. N yɛri ya ka yi nim ʒiya Anfaani deei. kara ka ti yɛn di ka a mali Ni ʒiya ŋɔ. Ti ni yɛn kana kpe, ti kpam maa di ʒimi ni ti chaŋ Wushiɣu ni Wushiɣunim maa muɣisi ba di yɛla zuɣu. Ɛhɛn, man yɛn niŋ o. Ka o mi ku ʒiya ni din ku nya, o ni ku nya fɔŋ ŋɔ bindabili maa faashee ko ti kana. Naa niŋ a bariga niŋ a. Ami, ami, Naa niŋ a bariga. Ti paɣiya pam. Biɛɣu mi sa labi. Ee, a din ku pili o, di pili maa. Di ka taali. Ee, hali a yɛn go gba, di kpaŋ maŋ ka a zaŋ sɔŋ, a zaŋ ti so, ti kana ti ni di ka sabi li. Chɔri pa taali. Ee, daande, di bi sabiri ka naɣira. A ni naɣi penalty, charges, ka a yo bee sama. Ee, lala n-nyɛ li ka a pa. A yi naɣi ti yɛn sama mi ka a yom pari. Ai, man ku naɣi man maŋ maŋa. Yo yi naɣi man maŋ ka niŋ. Mbo. N ku naɣi. To, to baŋ ya yi ma alikauli. Yi ti niŋ gba ka yi ka liɣiri n ʒe liɣiri maa yi zaŋ yi Patron. sam. A ba bu ka ti garigaali ŋɔ. To, baba Naawuni deei suhu. To, a ba paɣaya. Paɣaya. Naawuni sabila ami ami. Ti niŋ vuluuri ŋɔ zali la. Ee, ti loori m-bala. Ti ni kpɛla yi shɛli din baɣi ti ŋɔ. To, din ŋuna naa di kpɛla to, ti paɣaya, ti paɣaya. Ko a wumiya, ti yubu niŋ mi maa, ti yubu niŋ mi maa, a nya ma yi yi sabi sabi ŋɔ ka ti paai maa yi ku faali yɛn zaŋ li kpɛ puuni. Di ti yɛn daba ayi ni ata yaa ka n wurigi tiraata nima shɛm. Ai, kpɛma, naa niŋ a bariga niŋ bo fa, a wumiya, oi. N bi paɣa ni bi so biɛni bi zaa ha yiya. To bi zaa yi kani maa a mini nyuli ka di kpaai maa. A ku yɛn kula n tuma ŋɔ maa. Yawa bo maa sani da tima na. Eh, amara awa karachi. Alaafee. Ee, alaafee ba. Bɛɛ ku chɛli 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 ni. Tuma kom. Amara awa. Ee, gwai. Na. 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 Yi mɔŋɔ maa ni di ti daŋ yi bi nya yɛla ŋɔ so bi ne. Wai. Di san ka a ʒiya. Alaafee mi. To wai. To ŋuna ti paɣa Naawuni. To baba de e alaafee ka ni ku yɛli. Ee. To, aba aba aba. Na. Guli maa chaɣa bi dali ti ma ya. Man ka chɛnjin sani. To yɛlimaŋli baba. Ee, man ŋun ʒiya ŋɔ n tumdila ee susu company limited banki shɛli yuli ba ka ti tumdi di puuni. To yɛlimaŋli ti kpamba mi m-puhi ti lala tuma ŋɔ maa ka ti tumdi li maa domi bani m-be banki maa puuni n-nyɛ zuɣulaannima ka bɛ mi kpa ti zuɣu ka ti tumdi li. To yɛlimaŋli ti mi bini ŋɔ maa din nyɛ susu maa di nyɛla binshɛɣu din mali tɔhibu tɔhibu. Tom banki maa nim yim na nti chani yihi lala bini ŋɔ maa na ni bɛ zaŋ sɔŋsi kamani ninvuɣ shɛba ban bi tooi laɣindi liɣiri sɔŋda. Di nyɛla a yɛn laɣimla liɣiri ka di mali a bɔbira bee ka di bi tooi n-doona. Ti susu maa ŋuna a yi tooi nyaŋ kpalaŋ pihinu bee kpalaŋ kɔbiga n-sabili biɛɣu kam ka a tooi niŋdi lala n-tɛha a yi ti vaai li di nyɛla binshɛɣu din nyɛ laɣa zuɣu ka a ni tooi zaŋ li ku bukaata shɛli a ni bɔra. To ka ti chani yina ti yihi lala bini ŋɔ maa na n-niŋda. Ti ka ti paagi a yɛla ŋ-ŋɔ maa ka a yi kpe di puuni. A Di mali sɔŋsim pam. A ku kpe di puuni, di malila saha shɛli gba a ni tooi sabi ti paai kamani chira ayi bee ata ka a yi be di puuni ka bi yi, ti ni tooi ti a loon. ku ti a laɣa jilli ka a zaŋ li ku bukaata shɛli a ni bɔri ka yɔri biɛla biɛla a yɛn ti naai ka di ku niŋ ka a lahi jɛli a ni tɔhiri sɔŋdi maa. Buku maa di malila palibu di be kpe abaya buku nim maa n bala di malila palibu a ku yo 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 ka di di ti di di ti pali ti yi ku vaai liɣiri maa ka laɣa bihi yɛn nyɛli n zaŋ a bini zaŋ gbubila din naan maa di saha n tooi zaŋli ku bukaata shɛli a ni bɔri. Di saha laɣa paŋda ka a buɣisi o. Di bi yɛn paŋ nyini maŋmaŋ liɣiri yɛn dooni ti sani ka ti ti vaai zaŋ ti a. Ehe kaman a ni dee sɔŋ li ka di a ni yɛn laɣim li sɔŋ ka di mali a bɔbiri la di bi tooi dooni la a yi mali tiri ti ka ti mali sɔŋdi a ti bɔri li ka ti kpubi ti a dama a ni tooi ku laɣim liɣiri sɔŋ duu ŋɔ ni naan tahi yɛtɔɣa biɛɣu ka tiŋa ka buɣim ti ti a yuli n di di mi liɣiri maa ma di saha kɔhi lu zaa m-bala to Naawuni gum ti. Yɛlimaŋli a nya a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa to di shihi n suhi to domi ni yɛli ni di shihi n suhi maa n duu ŋɔ ni ka n sɔŋdi n liɣiri ka binshɛɣu n jɛla darigi a nya ni bɛ ni ku yooi bankinim ŋɔ hali ti yoori li dundoli yiya puuni ŋɔ man na ʒini sɔŋ n liɣiri luɣ shɛli polo. Domi a ku tooi di bi tu ni a mali a liɣiri ka ti lan bɔri li ka di dibu nyɛ tom. Di ku tu ka a kpe duu n-ni tooi kpuɣi yina n-di a ni bɔri li shɛm. To amaa di mi gba lahi mali barina. Di zuɣu di mali barina pam. Ɛɛn, a ni yɛli shɛm maa ŋuna n wumya ka di niŋ ma nyaɣisim pam. Di zuɣu ɛɛn. A ni kpe bee o? Ɛɛn a. Din ku nyɛ shɛm yaa. Yili ŋɔ. Ɛɛn, man ni yɛn yaa shɛm buku maa di dee a yɛn kpe buku maa a yɛn yola kpalaŋ kɔbiga di zuɣu ka naan lan tom n yɛli ti. Di nyɛla dahin yini a ni tooi nyaŋ la kpalaŋ pihinu ka kpalaŋ kɔbiga ka a sɔŋdi biɛɣukam ka ti ʒini ti sabiri sɔŋda. Buku maa yi ti pali ka ti vaagi a bini ti a, a mi ti bɔri loon ka ti tooi ti a. Chɛla. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. Ni, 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 ni piligi li. Tɔ, tɔ di pa taali. Naawuni gafara. A ni kuli yɛli maa amaa ni tɔhiri li. Tɔ. Di nyɛla biɛɣu kulo. Kam. Biɛɣu kulo kam. A yaa ni tooi nyaŋ shɛli ka a sɔŋda. Di pa taali. Pihinu ka kɔbiga ka kɔbo. Di pa taali. Suli. Maimunatu. Maimunatu. Naa. Domi ni yɛli maa pa n-ko n-nyɛ ma yili ŋɔ. Aba, aba. Aliheri bini mi ka a yi nya a mini ŋun miri taba ŋun ka a piiri n-wuhira. Zuɣu a ni yɛli shɛm maa di niŋ nyaɣisim pam. Maimunatu, karachi maa ni kpɛna maa ni alaafee. Bɛ niŋdila tuutu, susu bebo, susu. Di niŋ ka kaman yi ni yi chaŋ ka bɛ ti bo miliɔn dibaayi ti a ka lan ʒiya asiba kam shee a chaŋ ti bo la, palli laa n-nyɛ din ŋɔ maa. Ŋɔ maa ni di kuli nyɛmi a biɛhi a kuli neei ka a mali kpalim kɔbiga ka a zaŋ ti o ka o sabi di laɣim ka a ti bɔri a bini ka bɛ vaai ti a. Hali a mi na bi bɔri gba ni di malila din yɛn paai shɛm a ti bɔri ni bɛ paŋ a liɣiri. Ka ti ti a. Ni ka bɛ ti a. Ka a wolisiri biɛla biɛla ka Kaman nya ka di ŋmanila di so yi ni ni yi chaŋ ti deei shɛli la. Di di viɛla ŋɔ amaa yuuni ŋɔ ti kpam maa din nyɛ bindi shɛm maa ku tuui ʒi n-chaŋ daari bi dara. Ti mi ni pun be laɣipaŋda maa puuni maa, ti ni yɛn niŋ kpe bini ŋɔ maa ni pahiri n-va ma. Ai ka chɛla, man ni yɛla maa, n jɛmi ni n ti diri di daanfaani. Tɔ, yi paɣiba ka a yɛli ni kaman ka n nya anfaani ka bi mali a shaawara. Di zuɣu a yi ka nia ni a niŋ ŋuna m-be ka tali ka kpiɔŋ n-nyɛ li, man ni piligi. M maa ku ti anfaani maa, ti zaa daanfaani m-bala maa. Ai, yi paɣiba ŋɔ zuɣu gba ka ti ni di niŋdi maa. Ti bi yuya ni yi paɣiba ŋɔ maa be di puuni gari banim ŋɔ maa. Yi yɛla m-mali nambɔɣu ni wahala yi zuɣu ka ti kpali ŋɔ maa. Ka di ŋuna baaba, chaɣ n-deei, chaɣ n-saba di a yuli pa a yuli, a yuli, a yuli ni a ba yuli. N yuli Jɛbiɛla di baŋ. Jɛbiɛla di baŋ. Ka dabisi yini ala ka a yɛn tooi Bɔn liɣiri ti ma na, n ni yiɣisi ni bɔn ta. Dabisi yini ala ka a yɛn yɔra dahin yini kam. Bɔn kɔbisi, eh? Dahin yini kam ala ka a yɛn tɔhi n-sɔŋda. N ni yɔri kpalim kɔbiga kɔbiga. Kɔbiga To ti maa daa kaŋsi nɔmba banki ni di saha a yi ti bɔri loon. N daa mi li chaŋ shee n zaŋla gbana maa na. To di ŋuna a bi tooi dee di n yi ti lab n yi labina a ni yɛn sabiri o n yi ti labina ka n dee deei chaŋ. Ka chɛ ti ni ŋuna bɛ ku zaŋla gbana maa ti a maa. Gomnanti ni tooi n ti a loon ka yɛli ni di yɛn yoli bi N yaa je ni banki ti maa ni. n zaŋ li ti a ka ti bɔri ka di nyɛ fitiina yɛltɔɣa. Ka daa nyin ŋuna a ku tooi kuli bi dihi ma viɛm zuɣu. Ai. N na mi n deegi a liɣiri ka Di saɣaya sabima. A ni ti ma kpalim kpee. To di pa taali, di pa taali. Maa ni buku maa kpalan kɔbiga. Eh, Ka n lala tɔɣiri n-nyɛ kpalan kɔbiga. Doole. Binshɛɣu din gbaai Asako ni bimbila di zaa bɛ zaa be di puuni. Eh, ti mali wula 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 ka di chaŋ chaŋ gili lala tinsi maa zaa. Di zuɣu di ka yɛtɔɣa shɛli. Bimbila n yaba ka daa bi gba tɔhira. Bi gba tɔhira. Ah, ka di nyɛla ŋuna. Di zuɣu di nyɛ shɛli kam baa. Kpalan pihinu maa n yi labina chɛnji kani n yi ti labina ka a lee bo pihinu pahi di zuɣu sabi. Ni chaŋ a bia doli a yɛn dala guli. Lala bɛ to ka di pa tahi a yɛn kpɛla yi shɛli din paya ŋɔ maa. Ni chaŋ a bia kpɛna To n paɣiya Naawuni ni sabi. To. Oi. Zɛŋɔ. Yi ni niŋdi fa waɣali maa a ni yɛn zaŋ o ni yɛli yɛtɔɣa shɛli maa Naawuni zuɣu anfaani be di ni. Dindee yɛn tooi niŋ ka a tɔhiri liɣiri ka di nyɛla di ti ku paasa ka a bɔri liɣiri jilli ka bɛ ni tooi kpuɣi ti a. N gba n-ʒiya kɔri diri wahala ŋɔ ka bɛ yɛli ni a niŋ ka a ʒiya. Gomnanti nim ŋɔ bɛ yi ti a bɔnsali miliɔn dibaayi maa ka di lan ʒiya bakɔi kam a boom. Bɔ ka a yɛn tooi zaŋ li tum ka di lɛbigi ka N tuma nyɔri di yina? zuɣu kaman pun ŋmaagi n yɛla saɣisi m maŋ maa, yɛna pun be laɣipaŋda maa ni maa, n ku tooi lan deei, n ku tooi lan To a di yirila din ni. Laɣipaŋda maa, man ku tooi yiri ni. Ŋɔ Ʒiya maa ka ni yi ka sabimi ka hali ti ka bɔ ti alaɣiri laɣim ka maa bɛ taai. vaai taai maa. Ni ka a ni bɔ alaɣiri N maa ŋɔ naa ni labisi. Amaa maa sabi ka di laɣisimi ti kpalaŋ maa maa a ti vaagi maa nyɛ tiŋa. Jɛlli, Dimbɔŋɔ na yaa m-bɛ ŋɔ ka yi pun bɔri ni a ŋmɛli. Saa maa ni pili ŋmɛbu maa, a yi bi ŋmɛ li, n ŋɔ naa ni labisi maa yi naa yɛm. Guya ni ji. Ma ye i kana i paana ka ti vuligi sangali. To kana lɔɣiri maa ʒina bɛ bi a yɛli maa. Yɛlimaŋli a ni daa yɛli maa ka a kɔŋko n-yɛli maa ti ni sabiri shɛba maa zaa daa yɛli ni bɛ bɔrila loon maa. A mi loon deei tibu di bi niŋdi n gbara. A mi gbana ni yɛn sabimi ka di chaŋ Ankara ka bɛ ti saini ka naan tom pirinti ka di naan labina n-tom pahi gomnanti ŋɔ maa o paŋla ti banki maa ni liɣiri. To o ni paŋ liɣiri ŋɔ maa laɣim ma maa di lan kani dindoya. Di zuɣu ka din mi niŋ ka di pa yi ko m-bɔri lala liɣiri ŋɔ maa ma ti ni yɛn ni ti ni tin ya ti ban sabiri ŋɔ tinim wahala n-yɛn bala. Bɛ kɔhi ti yi bi tin ya ti ku tooi lan labina. Ni ti ku tooi lan gili ni ti dihi li. To di zuɣu ku pahinya suɣuro ka sabimiya ma ti ni yɛn ni ti ni tin ya. Bakɔi ŋɔ sunsuni, Naawuni ni o nam. Ai, ni ku yɛli ŋɔ, Naawuni ni o nam di yɛn kamina. Yi bee m-mi di yɛla dabisi ŋɔ sunsuni ka n zaŋ li maa. To kpaŋmiya maŋa, dama a ka ti lihi zuŋɔ chira ata ni bakɔi dibanahi bɛ o. Zuŋɔ yɛn nyɛ bakɔi dibanahi, yi pahi alaba chira anahi m-bala. N ka ŋmɛ kuŋ maa ti nyɛ di na kuri bi lɛbigira. Di zuɣu man ni ʒiya ŋɔ gba zuŋɔ di kani gba n paɣa n yɛn niŋ ni sabi zuŋɔ di kani. Oi, ma ti daa yɛla ni di bi sabiri ka naɣira, di yi sabi ka naɣira m malila penalty shɛli a ni yɛn yo. Ai. Ihi, ma di pirigu nti di daa pun tɔɣisi to neei ka di soli maa Man ni di yɛn. ʒɛmi yee di bo liɣiri maa tima di saha ka n di piigi n bahi susu maa ni. Ai, a paŋ ni m paŋ ni ti sabi, a yi ti vaagi a liɣiri maa ka a piigi o lala niri maa. Di bi sabiri ka naɣira. Ooi, bo yɛtɔɣa n-lee bala? Liɣiri ŋɔ ni tɔhi li ti paai shɛm, hal bɛ ni ku yɛn vaala di noli ti ma gba, ka laɣi bihi m-bɛn bala. Ka Iri daa yɛn ni chira ata yi ku yaɣi, ka tɔ, n mi ni ʒiya ŋɔ, niɣ shɛli din ku be n sani, suuna ka ti mali, ka man maani shili ni n chaŋ suuna maa, suuna maa kɔŋko liɣiri n suŋ sani. N to zaŋ suuna maa liɣiri maa ka n sani, a yi ti vaagi, nyin chaŋ ti yo. Ele kpaŋ lee maa. Man man yɛla ye, man yɛla liɣiri maa ŋuna, a nyɛli m ma. Sunsuɣu ni zan ku bala zuŋɔ sabbu ko. Ti zuɣu ka ti deei bukunim maa n-sɔŋ ti sani, ti chani ti niŋ ka di pari ka ti ma yɛtɔɣa gola gola. Din chɛ ka m bɔri liɣiri maa, maa mi mahili niŋ, mahili mi ni niŋ ŋɔ maa, di tu ni m birigi kpaŋa, mɔɣu kpaŋa. Ehe, man ni zaŋ pukpari nya man daa pun yɛli. Oi, ti mi li. Eh, hali man dila samli bahi gba, n yɛlila tiraata lan doo ko. Sɔhi maa, n ŋɔ pun kpe koli ŋɔ ni. To. Di zuɣu, m bia, jɛrindi, kpaŋ maa maŋ pam. N ku dihi a vi. Biɛɣu ni zaŋ chaŋ dari ka di Oi, niŋ. vi ŋuna, yi pa ŋun na di vi. Man na ʒini be luɣ shɛli polo ka vi yɛtɔɣa beni. Iin, ma vi n-nyɛ daadam. To, di ŋuna, n na yɛn kpɛla m ba Yakubu yiŋ ŋɔ ni. Iin, oi. Ni kpaŋ maŋ ka laɣiri maa paaya. To, n na kpe m-ba ya Hali di niŋ ba ka ni daa yɛli shɛm maa, laɣ shɛli maa miliɔn pihinu maa di yi ku tooi niŋ gba to yi tooi tima ka di saɣisi gba di pa taali. Ti daa pun sabimi niŋ ni miliyɔn pihinu ka a bɔra, di zuɣu laɣ jilli maa di ni kana. To, di ŋuna ka a ni sɔŋ ti. Miliyɔn pihinu ŋɔ maa, man yɛla ŋɔ man pun diri pirigili. To bɛ tiraata lan maa ni koma ka n daa lan yɛli fatileza la yɛltɔɣa. Bɛ daa bi yɛli fatileza shɛli a bahi li. Di n diri gba samli. Ŋɔ maa di bi piira. Yɛltɔɣa n kuli bala Naawuni ku pahi ti zuɣu suŋ mali n sabi ya yɛ ti chɛnli n ti yɛn yi kamani gukpɛɣu gbaŋ na n yɛrila ni zibilim bili daa bi ʒini o ba gbaŋ gukpɛɣu since a chɛŋ maa bi sa zaŋ lama shɛɣu ti o ka di niŋ nyaɣam pam a tooi say a ku tabili wahu zuɣu ka ku lari ka jɛligiri m mini o maŋ paani ŋɔ mini wahu mi a chɛ polo yuri kɔɣa bihi o ka sahi Papa good afternoon. Na. Owel ma mi ne wole mi ne. Mɛ sani ŋɔ ka n yooli. Nyama. Kamna, kamna, di yooi kamna. Ha? Yaa na yooi yaa kamna. A mini dee a mini yɛ shɛli duu kpɛ maa ni a mali goya maa ti mo jina kurima ŋun yɛla shɛm di zaŋ ka a mili aba ti yɛla to pam ni ni da kuli chira wui yaa tɛhi ni ti zuɣu ka daa A yi yɛn yɛli ma yɛltɔɣa shɛli yi yɛri ma mi ka n dee ti kpe yi bi yɛn ni zaŋdi suwiti maa na. Ka ni boli ka a zaŋ o pahi na maa a o doli nima di gbuni. Ka to ka wula ka o yɛn niŋ dama a yi boli o suwiti mo mo marisa ŋun ka yi ku boli o. Yi yɛri yi yɛri ma ka n zaŋ o Nyama, dama nyama, saha chana. Nyama, nyama. Ka ti vuligi tab ka a je gɔɣali. ka o labi. Nyama, wumma. A yɛn yɛli shɛli ku yɛli domi hali a ku yɛli ni o paɣa maa sani ha a ku yɛli o bi kpɛ duu o zaŋli yɛli o hali yɛli ka o wum mari so mari o man yila n yɛli o man yila n Ŋun bi deeri gba ŋun bi deeri gba o yiŋa di zuɣu yi ku yɛn yɛli yi yɛrila yɛltɔɣa shɛli din yɛn din yɛn din yɛn di din yɛn deei din yɛn lu n-tu amaa yi yɛ yɛltɔɣa shɛli din yɛn yiɣisi o suhu ŋɔ na wai n dɔŋ ŋɔ din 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 dam Ŋɔ din pali nyɛla so ku tooi ti bia ŋɔ ti tooi di mi ku tam ma nuu ka di puuni. An duba Naawuni pun nyɛ na so ŋun ni tooi ti Wumma bia ŋɔ ti tibu. din shɛŋa bɛ ka Naawuni tirili. Ye a nyɛ bela tiŋa din yɛn chɛ ka nyɔhi tuɣi dundɔŋ ŋɔ ni ka chɛ biɛɣu kuli neegi ŋ-ŋɔ maa ka a yɛn kparigi li m-mali liɣiri tiri ka bɛ yira ka yuŋ paai ka ti chaŋ kum lala viɛla ŋɔ maa yi ni kpihiri tiŋa ni ka lee zaŋ bo bindirigu dama a ku kpɛri duu ŋɔ yi ŋmaligi kpe duu ŋɔ a ni teei li m bi lahi nya a yiɔ. A ni ŋɔ maa a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa eei a yi bɔri bindirigu bee a yi bɔri ni a di bɔni tu naani ma pa mani n-tu ni a yɛli di tu ni a yɛli a Duuma Naawuni ni a bɔrila bindirigu bee o tim a dibu ka a di don man gba ni mali maa bee n yi bɔra ŋun Naawuni maa ka yɛn su ka o tima ka n di. To di zuɣu soli ka n naai m bɔri ni a di ka yɛri ma ni Naawuni n-nyɛ ma. Amaa God. A je bɔɣili. Pa Naawuni n-nyɛ ma. A je bɔɣili. Ɛhii. A je bɔɣili, a ma ni yɛli maa yaa. Dagbani ni ka o yɛla, o yɛla mi ni a ni zaŋ paɣasari ŋɔ maa kpɛri ŋɔ maa, a bee zaŋ o kuli su yoli. O mi ni ʒiya ŋɔ, o ku deei kpalim kɔbisinu, o ku deei kɔbishii ni pihinu, o ku deei tuhili shee shɛli pa di zuɣu. Ka o yɛla yaa ni a bo kpalim bee kɔbishii ni pihinu ti o, ka o gba bo bindirigu din yɛn niŋ ka n gba min o di. Domi ti gba ni dɔɣi ŋɔ maa zuŋɔ di ku tooi ni ti gba di a daafaani. To amaa ti ʒiya yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, ma ka zabili ka o yɛli ma. Man gba ni yɛli shɛm maa pa zabili n-nyɛ li. Din yɛn bo kɔbishii ni pihinu zaŋ ti m ma ŋɔ maa, n yi boli a zaŋ lala kɔbishii ni pihinu maa n-zaŋ pahi ni yɛn zaŋ laɣ shɛli ti gɛri ŋɔ maa, o ni ku taɣi. Din taɣi. Ihi! Ka di zuɣu yi ku chɛli ka n zaŋ lala kɔbishii ni pihinu maa n-zaŋ pahi ni yɛn ti o laɣ shɛli zuɣu maa n-zaŋ ti o, ka o nini tiɣi ka baŋ ni yi dɔɣi bia kpiɔŋ bee ka laa. Di zuɣu yi ti ku lahi labi ti bɔr o, yom ka o yɛn deei o yɛn kara. Bee ka la. To di zuɣu di fiɛn ya ma to. Di saha na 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 barika niŋ. Ayi wula. Bɔn ko shii ni pini maa yaa n zaŋ pahi zaɣ shɛli zuɣu a ni zaŋ tooi maa n zaŋ tooi ka chɛ duu maa kparigu dama ka yɛn daa noli tandi n mɛ duu maa di kparigi ka yi kpi. Ɛhɛ ayi di ka taali ɛhɛ laa ŋɔ di ka taali ma ti zaa daa pun yɛlila noli ti tabi dundɔŋ ŋɔ ni tin waali taba n dɔm daa yɛli yɛli Naawuni yi larigi ma ni ni kɔhi waali ti ya m ma ka a yɛli ma wula ni kɔhi waali ka yɛli ni kɔhi sii to waali n na bala maa pa sii maa ŋun na kani o waali ko n na bala yi ti pahi sii maa ŋuna yin baŋ ni a mali bia di bi tu ni a dee a niŋdi o fitiina ni bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣa shɛli n ti ya dundɔŋ ŋɔ ni ba di zuɣu miriya ka yi niŋdi yi kore n niŋdi man binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ ni man bi mi ya zuɣu man bi mi ya biɛɣu wula Ko kpe duu ŋɔ ni di nyɛla a yi ŋmala n zuɣu ka kpe duu ŋɔ ni bee a yi niŋla bannim bama ka kpe duu ŋɔ bee a yi niŋla nyɛkpuni n loba tabi taabo ŋɔ ka kpe duu ŋɔ nyin niŋ ma a je gɔɣili. Naa zuɣu man na ʒi nya Old man pukparim lana kaman kaman Old man ŋɔ maa ŋun ti ti. Man na ʒi nya. Naa zuɣu Old man pukparim lan nya m po Naawuni. Lan zaŋ a nuu lan zaŋ a nuu. Wula ka a bia ko yɛn ʒi paɣa kana ka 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 a a chaŋ ti bulɔki dundoli ni ka no no ku kpi. Laa ka laa ka nyabiri a niŋ. A noli ku ŋɔ sɔhi tami ka sɔhiri libililibi ka yo kɔŋ n-deei fiɛwa. A a a nya ma daadam m-bɔŋɔ maa a ka ba ka daa ka ma ka a mali ba maa a tiri ba ka bɛ diri bee a bi tiri ba? Eh? Di yɛl o la, dɔm ka a dapali m-bala, pa a bia m-bala, yaɣ a mi o. N ka mi o. Yili dini? N yili mo, bɔɣa ŋun gba ni yili mo. To chɛl o, mani ʒi o na ka a ti mi o maa. To zaŋ o yi. Naa zuɣu di a ni niŋda ni chɛ ka bɛ force ka n kom apply ka a gba a gba ŋmaligi kpe. Ŋuni? No, n jam ni kaman ni to lifta ko Naawuni. Ai ŋun di niŋ la n ku chɛl chɛ ka o Naa zuɣu kulum kulum Ghana ka n vali ka kana ŋɔ maa di chɛ ka di sɔhiri ma la A gba nyin vali tira mo. Chɛ kulum Di ŋmɛri ma la Naa zuɣu pa tila ku ŋmɛɣu a ni ŋmɛri ma la a ni nya yɛlli. A ni di ku ŋmɛɣu a di ŋmɛrila o zuɣu ni ka nya yɛlli. To a yɛn kpimi ka niŋ ka mani yɛn kuwa suje gari maa gari gari ka ti taɣi zaŋ o bahi mi zaŋ ni to daŋa a nyɛma nyini ŋɔ yi yi yoli biɛɣu ni o sa zaŋ tooi labina. Nyɛma a bi yɛli a wuli ma a yi gari o maa o nyɛ yɛli o. A yi yoli biɛɣu a sa zaŋ tooi labina. Nyɛma ba maa do kurugu ka chɛ ka ti ba maa do kurugu. Ba maa do kurugu garima garima gari ka ti yi garima. Ne bɛ n bɔri ne bɛ n bɔri garima. A je bɔɣili o nini ni ti man na ʒini nyɛ lahi A nyɛli nyɛma. Ka taali ba Naawuni. Wumma. Ko ti zaŋ Di chɛ daba ata a ni zaŋ a je gɔɣi bo o ba shee pumpɔŋɔ n gba pa zisa. Oo di chɛ ka di leegi m mini a dini. Dini. Bia yi be viɛnyɛliŋga ka o ma o ti be galiŋ galiŋ o ma to. Wula ka o daa ti yɛli? Ka o daa yɛli ma n daa yɛli. Wula ka o daa yɛli ma? Di chɛ ka di leegi m Di niŋ mini a zabili, di niŋ mini a zabili, di niŋ mini a zabili, yɛtɔɣ gbuli ka a yɛn wuhi ma maa, yɛtɔɣ gbuli ka a yɛn wuhi ma, ni wula, ni wula, hal di nyɛ dɔɣi paɣa ka n kpaai gba, a ku tooi dɔɣi bia ka o bɛ ma ŋɔ, di ti ku bɛ ka dɔɣi paɣa ka n kpaai. To n daa gola, n daa jaɣi, n daa gola jaɣimɛlo duɣu. Ba niŋ ka o jaɣimɛlo zaŋ o ka o ba ʒii. N daa gola jaɣimɛlo n duɣu, a mi mi ni daa gola luɣ shɛli na. Ŋuni? Nyini yɛn zaŋ o Ŋuni? ka o ba Ŋuni? yi so. Di chɛ ka ku n zaŋ kum kura yɛltɔɣa lu a zuɣu. Naawuni a daa zaŋ kum kura yɛltɔɣa lu a zuɣu. Kum maa malila tiri N ko ni a nya kum shɛli Maa din ni shɛm lala ka a bia maa gba kpi. Bumbu. A yi biɛri ma ka n shini maa, n noli ŋɔ, a mi ka noli ŋɔ bi yiri din viɛla. Man gba noli bi yiri din viɛla. N so ka n fo ka lihiri a maa. Naawuni a nya kum shɛli din mali n po na di ŋmanila ka Nyini gba nyini gba yɛli ku kum mali ee binshɛɣu niŋda. Man naan shɛ ka kum mali maa. Man kpaŋ Kum ma. zaɣ gaŋ maa m-bala ti maŋmaŋ a bi tooi dihi ma balle ka a ti Duri maa du to A yi di mali N ŋɔ ka a naan n naan to yima duma yima duma. N yi ka kana ya. Wai gafara. Ah. Oi, karachi. Ko eh. Nyama. Oi, yam na wai ko. Ni ko n bola shi ka A di kpɛma na. A yirim ma. Naawuni zuɣu. Woi, din waa dee, a niŋ saha. Kpɛma. A niŋ saha. N suhu a daa dua pam. Wayo. Ka Naawuni chɛ ka Naawuni woi. Woi. Yɛltɔɣa kalinsi n-nyɛ di yiŋ biɛbu la. Ni ku kana ŋɔ maa. A buku maa m-bɔŋɔ yaa. Tɔ, n yɛn yɛn chana ti di ti sabi. Ai, dina sabi. Yɛlimaŋli Karachi, bini ŋɔ maa a ni chɛ ka ti pilli sabbu hali ni zuŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli kam mi na sunsuuni ka di nyɛla sɔɣisinli. A daa yɛli ti ni ti yi sabiri bini ŋɔ ni di malila ti yɛn sabili hali ni saha shɛli ti ti bɔri laɣ paŋda ni ka yi ti ti. Ka n yɛl a n yɛn komi saa n-lu tiŋgbani ni maa. Ti mi tuma nyɛla pukparilim maa. Ka n yɛl a m bɔrila liɣiri ni n ku o. Ka a yɛli ni ti niŋmi ti binshɛɣu kam ni di hali di eh ti chaŋ ti yoogi account number account bee ka laa ka a daa yɛli ka n yooi ka a yɛli ni bɛ yɛn yoli niŋ ni bɛ yɛn yomi niŋ ti di puuni ka n chaŋ banki ni hali ka n ti gbarigi a nyaya lala saha shɛli ti mi ni ʒiya ŋɔ maa lala liɣiri maa tahima ka n ku kpalim mali di zuɣu din ku beni A di lihi ka lala liɣiri ŋɔ maa ka di kana. Amaa di koya ʒiya n-ku sabimi biɛɣu kam kaman ni bɔri shɛm maa bi niŋda. Maa mi ni di ti nti niŋ. Doole. Yɛlimaŋli Waliman, maa a daa yɛliya ni a bɔri loon. Yɛlimaŋli ti ni mi n-daa gbaai lala alikauli maa. Di zuɣu di ti yɛn deei n-niŋ di tu ni ti palli bee ka laa? Dede. To ka a daa yɛli ni a bɔri loon maa. A mi daa yɛli maa man daa bi yɛn ti ku taai. N daa yi ti n taai, to amaa daliri shɛli din chɛ ka a na bi nya li maa bi yi shɛli. Pun niriba paai ka o bɔri loon maa o niriba pam n yɛli ti ni bɛ bɔri loon amaa ti na bi tooi ti bɛ zaɣ yino. Maa yi lihi dini n-chɛ ka niriba zaɣa be bini ŋɔ ni maa, n daa ku tɔɣisi li ka di chaŋ shɛm maa, sokam ku di yɛn kpɛla din ni. To di mi chɛ ka ti na bi tooi ti n-tim a binyɛra shɛli pahila ti ni tumdi li maa, maa mi ni ti malila kpamba ka bɛ nuu pa ti zuɣu ka ti tuuni maa bani m-puhi ti. Baansi di nyaaŋa banki shɛli ni ti ni be maa, gomnanti na kpɛla ti banki maa na nti kpe ti liɣiri maa puuni. N na ku zuɣuli ni ka ti na bi baŋ di yɛla soli. Domin gomnanti maŋmaŋ paŋla ti liɣiri nim maa. Gomnanti ŋuni? O la president, Ghana president ka n ku yɛra. To di ni su ti na bi tooi deei n-nyɛ liɣiri ni ti tin ya loan maa, amaa ti bee fɔnya, ti ni tin ya. Di zuɣu mali ya suhudoo ka deei ka sabi. Karachi, a nya a ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa, di bi n hankali bi deei li. Domi ti mi ka bɛ yɛli ni gomnanti paŋdila niriba liɣiri ka ti diri shɛhira. Paɣaba ŋɔ na mi n-ku yi ni laɣ paŋda ka a doli li hali ka ti nya gomnanti n-chaɣi bi paŋdi ba li. Kiinim gba ti lahi ʒiya ka gomnanti paŋdi yi liɣiri ka di tom nyɛla lala liɣiri maa kiinim gba n-su li ti ni bɔŋɔ n-tɔhiri li ka gomnanti ti paŋdi li. Mali yɛli a yɛtɔɣa maa. N je kɔrim fɔhili. Man ni ʒiya ŋɔ, man mini nabia bi tɔri wali. Ti mi yɛn pili bini ŋɔ niriba yɛli ti yɛtɔɣa ka ti ka di ti shiri ŋmani di yɛn niŋla yɛma. Bɛ yɛli ti ni laɣ shɛŋa ti ni tɔhiri ŋɔ ni ti ni din kuli nyɛla tɔhibu maa ni vaai maa ŋɔ ni ti nuu ka di ni. Ka n ʒi ku ʒiya ŋɔ niŋdi alaala ŋɔ yɛn tɔhi ka di nyɛla nyin yɛn vaai li ka ti tom ya ni gomnanti m-paŋ li. Nyama, m bi bɔri fɔmbili. A wumdi viɛnyɛla? Ee, Olimani, a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, to a yɛn chɛmi ka n suhu yiɣisi ŋɔ maa. Mani n-yaɣi zilisigu, n-yaɣi ni bɛ zilisi ma. Ka daa dihimi, a bi dihi tabili ni gomnanti ni tooi paŋ liɣiri. Gomnanti paŋdi liɣiri, yaɣi gomnanti n-nyɛ liɣiri. To lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuna hankali ku tooi deei. N ku tooi deei li. Domin gomnanti ni paŋdi liɣiri luɣ shɛli polo chanila tinduya ti paŋdi liɣiri. Ka o ya maa ni ka o lee paŋ liɣiri. Ka Ghana ti kala liɣiri. To chaɣ n yɛla, a wumiya ni bɛ maani yisi kɔri dɔmbiɛhigu. Gomnanti m-paŋ ti liɣiri n-chaŋ ti maani yisi kɔri dɔmma. Bee ka la? A wumiya ni gomnanti tahi baasi pala nabiɛhigu ka yɛ o nya liɣiri niŋ nanim zaa. O ka kobo shee bankinim ni ka o paŋ li lala, o mi kpɛna yi ku tooi mooi liɣisi o ni bɔri shee yi to. To ŋanim zaa ka o mali tumdi lala tuun shɛŋa o ni tumdi ŋɔ maa. Ka bɛ yɛli ka di ti nyɛla eh a yɛn yɛli ma mi a yɛn zilisi ma mi. Bɛ man yaɣi zilisigu nyama ti ni daa yɛn sabili man daa pun yɛli ya mi ehe a ti bi bɔri ti mini a naŋgban kpɛm ehe a ku lan sabi ka a chɛ ehe kaman bɛ lan saba ka vaagi a liɣiri ti a ni sabi laɣ shɛŋa di be buku ŋɔ ni ka zaŋ ti a ehe amaa anfaani shɛli din be di nyaaŋa ka a ku nya n-di dama loori ŋɔ maa ti na malila nia ni ti teei. Ka din ka a yɛri shɛm ŋɔ maa di gbunni, man bi bɔri old man baŋ yaɣi. Karachi. M bi bɔri old man baŋ yaɣi. Niŋ suɣuro. Ɛhii. Niŋ suɣuro. Din chɛ ka n gba ti yɛri ŋɔ maa. Ai, di ka Amaa yɛtɔɣa man mi kpaliŋ. ni di yi paai ti malila liɣiri maa. Di na mi ku niŋ ka a kani. Biɛɣuni yi sa kanna ni ʒiya a liɣiri mali a Zaŋ ka di naai, suɣuro. a ku lahi sabi Niŋ man sa. suɣuro. Niŋ suɣuro. Ka wula? How? Wumma. How will you, will you, will you, will you zistilize me? Zaŋ suɣuro. A nya yaa, n daa yɛlila a ba ku bini ŋɔ maa yɛtɔɣa. Ka o gba ku yɛn ni o ni boli a shee sabila. O saha ka man di chani maa, dama man pun yɛla ya man gɔhimi je, man di yɛn chaŋ ti booni o gba piliya bee o pili. Di zuɣu di paai ti ni niŋ ŋɔ maa ti di n jɛmi ni di ti niŋ ka m bi nya li. Ɛhɛn, tɔ amaa yɛtɔɣa ni yɛri ni n ni nya li ni nya li ŋɔ maa. A bɔrila yom pam, a bɔrila yom pam. Ti ni mini ninkuri nini nɛhi bi tumda. A ku bɔri ni bɛ yɛn ni gɔŋga nya o ni ti ni mini a ka yɛtɔɣa. Ti yɛn gbaai disconnect a mi ka ti mini a a line chaŋ off. Wula? Ka pumpɔŋɔ saha din ka n yɛn tooi kuli ka nya li. Ɛɛ ma di ka n yɛla maa, ti na dee baasi nya gbana yɛn chaŋmi a kara ka bi saani ka manager maa dihi ka ti loori maa na. Ka ti naan ŋmɛli niŋ yi daakaunsi nim maa ni. Ka a ni ti ku yɛri ka di ŋmanila yɛn faai ŋɔ maa, di soli n-nyɛ di. M malila ID card, registered value ID card ka tumdi li ŋɔ maa. President maŋmaŋ mi la n-yɛli. Naawuni tim ti suɣuro. Ami. Ka chɛ ka di paai, di saha maa paai. Ami. Din lee ku beni, a ku ko yɛn yo ma n-tu ni a yo piligu. A nyɛ o. A yuli n-ku be Facebook maa. Mali tuui shiiri ka a yɔri maa, to yom ka n di m maaki ka chɛ. Ai, zuŋɔ ti kani. Ma din ka n yɛri maa, di na mi ku niŋ ka a kana ŋɔ maa ka nyɛ paɣaba maa sani ka yɛn deeri. Di zuɣu zuŋɔ m beni m beni sa. Di kani m bi yɛli ya ya dee bini maa ti bi sabili ka naɣi. Ti ni daa ko n pilli laa ka n daa yɛli ya di bi ti je sabi ka naɣi. Ɛhii, yi ku kpɛna ka a bo n tima ka n sabi ka chaŋ. Zɔri pa taali, a sa kpɛna. Ka wula ka a yɛn ni di kani? Ni biɛɣuni ni zuŋɔ dini, amaa zuŋɔ paɣaba maa pun na. Eh, to laa ka a yɛri a yɛn ni a di samli. Ɛhɛn, di ku kani maa gba a dirila samli la nti yo. A ti vaagi a liɣiri maa ka a ti yo. Boli sɔhim biɛɣuni dini ni zuŋɔ din ta. Pata. Mari pun yirimi ka. Aje gɔɣili a susu banki ŋɔ ya polo ka di ɔfiisi lee be. Aje gɔɣili a susu ŋɔ daabu ŋɔ a susu ŋɔ daabu ŋɔ banki din ne ka a liɣiri lee kuna. Ni na niŋ mi hankali fa ni aje gɔɣili ka pa ni la aje gɔɣili ta yɛlli. Ai, dini n bɔŋɔ. Ti la nyɛ di jaaki. Ti la nyɛ chaŋ gba zaŋ kpa, chaŋ gba zaŋ kpa. Naa zuɣu gbaabu maa daa pɔri. Na tulim bɛni ba. O tuma pɔri ni gbaabu maa. N di daa baŋ la n daa naan wa dabba daa naan kula murisi. God will kiss you if you don't talk true eh and want to swallow zualinsi God will Kobo hali kobo jɛnjɛna a lee deei yi. Oo, m bo, ma na ʒi n-nya kirimina paɣa shee nyini. Kirimina paɣa n-nya ka a ʒiya ŋɔ, bee a yɛn ni paɣisi kamara naa zuɣu. Chaɣ ti maa.